weigh it, shall we? Go on then. Right, yes. so 8 ounces you Eight said. ounces. I wneud pancws nan, bydd angen 8 owns o fflwr, One. llwy de o bowdr pobi, There you go. pinsied o halen, llwy bwdin o siwgr, dau wy, dropyn bach o lath, That's lovely. a chydig o fenyn wedi ei feddalu yn y microdon. Every stir is a loving thought, Nana, as always. Mae dy nan fain i roi ar y ffwrn i'w coginio, ond mae padell ffrio yn gwneud yr un job. Unwaith mae swigod bach yn dechrau ffurfio ar wyneb y pancws, mae'n amser i'w troi nhw drosodd. Munud bach arall, a maen nhw'n barod i'w bwyta. I'w cadw nhw'n dwym tra chi'n coginio'r gweddill, rhowch liain llestri drostyn nhw. Digon o fenyn hallt a thamed bach o siwgr dwi'n lico, ond mae Nan yn dwlu ar jam. Very nice, Becky.